ʻia haʻapiʻi ia tātou nāhea e haʻamaitaʻi tōna ea, nāhea ʻia ʻatuʻatu tōna ea, ʻia riro paʻi te māʻohi, ʻōna te arataʻi o tōna ea. ʻEiaha e fiu te haʻamāramarama e te huiraʻatira i niʻa i te parau nō te pārururaʻa i tōna ea, hōʻē mahana rahi ʻo tē tārenahia e te fare ʻāpoʻoraʻa rahi nō te faʻahanahana i te parau nō te ea, e tupu te reira ā mahana 30 nō ʻēperēra. Tumu parau tā tātou e tuatāpapa mai tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ʻo Pauline Niva, peretiteni nō te tōmite roto e tiʻaʻau ra i te parau nō te ea i te ʻāpoʻoraʻa rahi. I te ʻāvaʻe ʻOtopa i muri nei e tupu ai te porotēraʻa ʻahu parauhia te Fashion Week, haʻafaufaʻahia mai te mau taʻata nira ʻahu e te mau taʻata hāmani taoʻa faʻanehenehe. Nō teie rā pō, tāpeʻa mai tātou i te parau o Orama Nigu, ʻua faʻaineine mai ʻoia i te hōʻē ʻahu hāmanihia i te huruhuru manu. Haere atoʻa tātou i Paris teie pō, inaha hau i te 150 vahine ʻo tei ʻāmui i roto i te tataʻuraʻa ʻori tāmure, marathon, faʻatupuhia e te tāʻatiraʻa o Tahiti Nui, nō te hituraʻa te taime, hōʻē ā te rāveʻa nō te faʻatiani i te parau nō te ʻori Tahiti i te ara. Kua haere mā fāriʻi mai te hei nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō ā mahana 3, 3 nō teie ʻāvaʻe nō ʻēperēra, i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou. Nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou, tē faʻaineine ra te mau mero nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi turuhia e te faʻatereraʻa hau nō te ea i te hōʻē mahana rahi nō te faʻahanahana i te parau nō te ea. E tupu te reira i te mahana 3 i muri tātou, 10 nō teie ʻāvaʻe nō ʻēperēra, i raro aʻe i te tāmaru nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, inaha ʻia maitaʻi anaʻe te ea, maitaʻi atoʻa ia te tupuraʻa o te tino o te taʻata. Terā mai te haʻapotoraʻa nō te tumu parau. ʻIa vai i roto i te feruriraʻa o te taʻata tātaʻitahi, nāna iho e arataʻi, nāna iho e poihere, e ʻatuʻatu i tōna ea. Te auraʻa, nāna iho e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa nō te pārururaʻa i tōna ea. Tē pāpū i teie mahana, e i mua i te nuʻuraʻa o te tau, ʻaita te taʻata e haʻapaʻo faʻahou ra i te parau nō tōna ea. Pūai aʻe ʻoia i te ʻamu i te māʻa nō rāpae mai, i te ʻamu i te māʻa tumu o te fenua. Nō reira, tītauhia e taui te feruriraʻa. ʻOia mau, nehenehe hoʻi e taui, teie nei rā, faʻanaho paʻi i te tahi faʻanahoraʻa taʻa ʻē. I te mea hoʻi e ʻamu na tātou te mau māʻa nō rāpae mai, mea moni. Mai te peu e hinaʻaro tātou e hiʻo, e ʻamu tā tātou iho nā mua roa, te reira te mea maitaʻi nō tō tātou ea. ʻIa ʻamu tā tātou mau ʻīʻītā puʻu, ʻīʻītā para, tā tātou maiʻa, te reira tē ʻāfaʻi mai te maitaʻiraʻa o te ea. E ʻua, tā tātou mau māʻa e haere tātou māʻa fare toa rarahi, e tuʻuhia paʻi i raro aʻe te mau ʻānaʻiraʻa, e tuʻuhia mai te māʻa nō rāpae i niʻa, mai te ʻānani ānei nō te fenua Tarifonia, e tā tātou mau uī e te maiʻa, e hurihia atu i raro, e hunariʻihia paʻi, ʻeiaha paʻi e ʻitehia. ʻIa maitaʻi te ea o te hōʻē taʻata, maitaʻi atoʻa te parau nō tōna oraraʻa i roto i tōna ʻutuāfare. Nō reira, mea tiʻa ʻia haʻapiʻi faʻahouhia te taʻata e nāhea ʻia ʻatuʻatu i tōna ea, ʻeiaha rā nā roto i te haʻavī. ʻEiaha noa te haʻavīraʻa, te haʻapiʻiraʻa rā. Terā tā mātou tautooraʻa, haʻapiʻi nāhea ʻia ʻamu te mau māʻa maitaʻi i tō tāua nuʻuraʻa, ʻeiaha nā roto i te haʻavīraʻa, eʻita tātou e manuia. ʻIa haʻapiʻi ia tātou nāhea e haʻamaitaʻi tōna ea, nāhea ʻia ʻatuʻatu tōna ea, ʻia riro paʻi te māʻohi, ʻōna te arataʻi o tōna ea. Tē pāpū, te parau nō te ea, e ʻohipa teie nā te taʻatoʻaraʻa. Te auraʻa, tītau-atoʻa-hia te turu nō roto mai i te mau ʻoire. Te reira hoʻi, e faʻaferuri paʻi tātou te mau vāhi e nehenehe e tanu te māʻa nā tō tātou mau feiā e faʻaea nei i roto i te māʻa fare teitei. ʻIa nehenehe rātou e ʻai i tā rātou māʻa, e tītauhia hoʻi e terā hiʻoraʻa tō te mau tāvana, tō te mau faʻaroʻo, nā rātou e turu mai i teie nei tautoʻoraʻa tā mātou. Te vāhi peʻapeʻa i Pōrīnetia nei, 75 i te hānere taʻata paʻari haere roa i niʻa i te mau tamariʻi, ʻua maraʻa ʻino roa te kiro. E 48 i niʻa i te hānere, ʻua roʻohia i te maʻi pōria, e te tumu, rahi roa i te ʻamuraʻa i te mau māʻa, eʻita e tano nō te tupu maitaʻiraʻa o tō rātou tino. Terā mai tāʻu i faʻaʻite atu na, tē fāriʻi ra tātou i teie taime i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Pauline Niva. Niva, ʻia ora na. ʻIa ora na, e ʻoutou atoʻa mātaʻitaʻi mai nei, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha, e māuruuru atoʻa Tino TV. Pauline, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i tā tātou veʻa. Mai tāʻu i faʻaʻite nei i roto i te tumu parau, teie mahana 3 i muri nei, 10 nō ʻēperēra, e ravehia ai e teie nei faʻahanahanaraʻa, e te reira i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. E aha te mau tāpura ʻohipa i faʻanahohia mai i taua mahana ra? ʻUa rau te mau tāpura ʻohipa i faʻanahohia mai, e taʻu rā e hinaʻaro haʻapāpū noa atu ia tātou te fā o teie nei faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi e piti fā pāpū maitaʻi. Nā mua roa, ʻoia hoʻi ia, te fā ia nō te ʻāfaʻiraʻa mai tō tāua nei huiraʻatira, ʻia faʻaʻite faʻahouhia, faʻahaʻamanaʻo faʻahouraʻa iāna ē, terā te tahi mau rāveʻa e nehenehe tā ʻoe e rave, e faʻatupu i roto i tō ʻoe oraraʻa ʻutuāfare, tō ʻoe oraraʻa i roto i tō ʻoe oraraʻa ʻutuāfare, nehenehe tā ʻoe e rave nō te aupururaʻa i tō ʻoe ea, mai tā Tūnui i faʻaʻite, ʻia riro ʻoe nā ʻoe iho e tiʻaʻau i tō ʻoe ea. Terā ia te fā mātāmua roa. Te piti nō te fā i faʻatupuhia i roto i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua ʻite hoʻi ʻoe i roto i teie nei fare, tē vai nei teie nei mau mero māʻitihia. Te tiʻa, te tariʻa, te vaha, te mata o tō tāua nei nūnaʻa i ʻō nei. E teie 57 mero māʻitihia, tītau manihini atoʻahia rātou ʻia haere mai e faʻaroʻo i teie nei mau faʻanahoraʻa, ʻia ora atoʻa rātou i teie nei mau faʻanahoraʻa, nō te mea, tō mātou tiʻaraʻa i roto i teie nei fare ʻāpoʻoraʻa rahi tā mātou, ʻoia hoʻi ia te haʻamanaraʻa ia i te tahi mau ture pāpū nō te patuatiniraʻa i te oraraʻa o tō tāua nei nūnaʻa. Terā ia nā fā i tāpeʻahia mai nō teie nei mahana. I taua mahana ra, mea faʻaea noa i raro aʻe te tāmarū o te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻaore rā, e tere atoʻa ʻoutou nā roto i te ʻoire, fārerei tino roa i te huiraʻatira. E, ʻoia ia. I te taime poʻipoʻi, mai te hora 7:30 e tae atu i te 11:30, e tupu ia te tahi mau faʻanahoraʻa i raro aʻe i te tāpoʻi nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. ʻOia hoʻi ia, e tupu te tahi mau faʻaʻiteʻiteraʻa, tauiraʻa manaʻo. I niʻa hoʻi te parau nō te māʻa nei, i niʻa i te parau nō te mau fifi tā tātou e ora ra, i te parau nō te tiʻaʻauraʻa i te mau mea e tā tātou e tuʻu ra i roto i tō tātou nei vaha. E tupu atoʻa te tahi mau mātuturaʻa manaʻo, ʻoia hoʻi conférence, e toru, e maha, nā fea parau, tumu parau i tāpeʻahia mai nō te reira, ʻoia hoʻi tē vai nei teie tumu parau nā Tūnui ia te reira e arataʻi mai, ʻoia hoʻi ia, mea nāfea tō tāua hui tupuna i te arataʻiraʻa mai i te parau, i te ʻatuʻaturaʻa rātou iho i tō rātou ea. Te piti nō te tumu parau, ʻoia hoʻi ia te parau ia nō te ʻāmuiraʻa i tā tātou nei rāʻau māʻohi, e tae noa atu i te rāʻau popaʻa, e te reira, te rapaʻauraʻa popaʻa, e te reira, nā te taotepa rā ia e arataʻi mai te reira. E tupu atoʻa te hōʻē mātuturaʻa manaʻo i niʻa iho i te parau, ʻoia hoʻi, ʻua moʻehia iāʻu te haʻamanaʻo atu iā ʻoe, ʻoia hoʻi te, nā fea parau, te parau e arataʻi i teie nei mahana, ʻoia hoʻi ia, te ārairaʻa, te parau nō te mitoraʻa, inanahi ra, i teie nei mahana, e ananahi. Nō ananahi, tē vai atoʻa nei hōʻē tumu parau, ʻoia hoʻi nā te piha faʻatere ia nō te ea, e arataʻi mai teie nei tumu parau, tāʻu ia e haʻamāuruuru nei, ʻoia hoʻi ia, mea nāfea tātou i te hiʻoraʻa, i te mitoraʻa o te ea o tō tāua nūnaʻa nō ananahi. E tē vai atoʻa nei te hōʻē hōhoʻa e patahia mai, ʻoia hoʻi ia, teie ia motu nō Rimatara-Iti, nāfea teie nei motu i te riroraʻa mai ei motu, parau paʻi tātou, île santé. Terā ia te mau tāpura ʻohipa nō te taime poʻipoʻi, e i te avatea, mai te hora 10, e hora 1 e tae atu te hora 2:30, e tere atu mātou nā roto i te mau aroā nō Papeʻete, i te mātete a Mapuru a Paraita, e reira e fārerei atu i te mau huiraʻatira i tō tāua nūnaʻa, mātou hoʻi te mau tiʻa māʻitihia, e tae noa atu i te mau rave ʻohipa a te ea, haere ʻāpiti, haere ʻāmui mātou, e teie te uiraʻa i tō tātou nei huiraʻatira, ʻa 40 matahiti te arataʻiraʻahia mai te parau nō te mitoraʻa iā tātou, te parau nō te ārairaʻa i niʻa i te tino o tō tātou nei fenua, ʻua rau te mau tāpura ʻohipa i ravehia, ʻua rau te mau haʻamāramaramaraʻa i ravehia, e aha paʻi te mea e fifihia ra. Pauline, te paʻi mahana nei, parauhia e rave tahi rā ravehia e teie mau tāpura ʻohipa, ʻia ʻite anaʻe rā tātou te nūmera, ʻaita te nūmera e topa ra, e au ra i te mau matahiti atoʻa te maraʻa noa atu ra te taiʻo o te mau taʻata e roʻohia i te maʻi. Te reira, nō reira, i ʻāmui na ʻo mātou te mau mero māʻitihia, e tae noa atu i te mau rave ʻohipa, terā te ʻohipa tā mātou e haere, e ʻimi, e tītorotoro i pīhaʻi iho i tō tātou nūnaʻa nā roto ia i te tahi tauʻaraʻa parau, ʻia faʻaʻite mai paʻi rātou iā mātou, e aha te tumu, e te rāveʻa e manuia ai tā mātou mau poroʻi e tuʻu atu i roto iā rātou, ʻa 40 matahiti i teie nei. E aha te ʻohipa e fifihia ra iā rātou. E riro paʻi te reira maʻa taime iti tā mātou ʻāparauraʻa, nehenehe mātou e ʻapo mai te tahi mau manaʻo tauturu, nō roto mai tō tātou nei huiraʻatira, nō te rēni faʻahou i te mitoraʻa, tauturu, haʻapūai, nō ananahi. Te auraʻa Pauline, tītau te huiraʻatira, tāpapa mai i te 10 nō te ʻāvaʻe ʻēperēra. Te reira, tē tae mai i te pō, haʻamāuruuru ia Tino TV, te tītau manihiniraʻa i tō tāua huiraʻatira. Haere mai nō teie nei faʻanahoraʻa i roto i teie nei fare ʻāpoʻoraʻa rahi tā tātou. Nehenehe atoʻa ʻoutou e fārerei i te mau mero i māʻitihia e ʻoutou, e nehenehe ʻoutou e tuatāpapa, e paraparau ia rātou, e ʻite atoʻa ʻoutou i te mau ʻohipa tā te piha faʻatere nō te ea i faʻanaho mai nō taua mahana ra. Māuruuru maitaʻi Pauline Niva i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa. Faʻahaʻamanaʻo vau e peretiteni ʻoe nō te tōmite i roto i te ʻāʻaura i te parau nō te ea i tā tātou fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Taui tā tātou parau, faʻahiti mai tātou i teie nei te parau nō teie porotēraʻa ʻahu parauhia te Fashion Week, e tupu te reira i te ʻāvaʻe ʻātopa, terā rā, tei roto aʻe na te tahi mau taʻata nira ʻahu e hāmani taoʻa faʻanehenehe i te faʻaineineraʻa i tā rātou mau tauihaʻa, mai iā Orama Nigu, vahine nira ʻahu teie, tē faʻaineine ra ʻoia i te hōʻē ʻahu hāmanihia i te huruhuru manu, ʻua fārerei-roa-hia atu ʻoia e Mere Teʻatohu. Te huruhuru manu, teie te taoʻa faʻaʻohipa pinepinehia e Orama Nigu nō te niraraʻa i te ʻahu, ʻaore rā, nō te hāmani i te taoʻa faʻanehenehe. I roto i tāna vāhi raveraʻa ʻohipa, faʻaʻohipa atoʻa ʻo Orama e rave rahi mau taoʻa tahito. ʻUa rau te mau fāriʻi tāʻu e faʻaʻohipa nei i teie vāhi raveraʻa ʻohipa, mai teie mau fāriʻi tahito, teie ʻete, teie ʻāfata vairaʻa tauihaʻa, e te vai atu ā. Nā tōʻu nā metua paʻari, ʻaita rātou e faʻaʻohipa faʻahou nei, e faʻaʻohipa ia vau i te mau mea atoʻa tāʻu e nehenehe e rave nō te hāmani i te mea ʻāpī. Terā rā, e ʻere hōʻē ā huru nō te huruhuru manu, nō te mea, mea iti roa e ʻaita e hoʻohia ra i te mau vāhi atoʻa i Tahiti iho ā rā. Faʻaʻohipa i te mau taoʻa tahito, e rāveʻa atoʻa nō teie vahine au ʻahu, nō te faʻaiti i te haʻamāuʻaraʻa. E faʻaʻohipa na vau te ʻahu, te mau mea i tātaʻi ʻē na hia nō roto ānei i te mau faʻatautauraʻa ʻahu tahito. Nō te hāmani i te taoʻa faʻanehenehe, e faʻaʻohipa iho ā rā vau teie mau huru taoʻa nō tāʻu taiete ia tāmau, te taʻatoʻaraʻa o te mau taoʻa faʻanehenehe tāʻu e hāmani nei, e mau papa i faʻaʻohipa ʻē na hia, mai te pārau, te ʻapu haʻari, e te vai atu ra. I te mahana mātāmua nō tiunu, e tiʻa atu ʻo Orama Nigu i te 23raʻa o te Nuit Blanche i Paris, e haʻafaufaʻahia te parau nō te mau fenua nō te ara moana. I te pae nō te tītorotororaʻa, ʻua haʻamata te mau tiʻa nō te pū numeraraʻa ISPF i te tomo haere nā roto i te mau ʻutuāfare, uiuiraʻa niuhia i niʻa i te parau nō te ʻohipa, hau i te 3700 taʻata o tei huti tarirohia, i te ʻoire nō Faʻaʻā, 448 ʻutuāfare o tei tomo haerehia e Lucy Peu o tā Mataihoraʻi i ʻāpeʻe roa atu. Mai iā Lucy, 16 rahiraʻa o rātou mau tiʻa tītorotoro i faʻataʻahia i Tahiti, e ʻo Moʻorea. Tāna tuhaʻa, te uiuiraʻa ia i te mau ʻutuāfare huti tarirohia, i muri aʻe i te taiʻoraʻa huiraʻatira nō te matahiti 2022. E i Faʻaʻā nei, 448 rahiraʻa ʻutuāfare i māʻitihia, 16 ʻutuāfare i te hepetoma tā Lucy. Teie mau uiraʻa, nō te ʻiteraʻa ia i te taʻata e ʻohipa nei, e te taʻata ʻaita e ʻohipa. E ʻite hoʻi ʻoutou teie piriaro, mai tā ʻoutou i ʻite ra, e teie hoʻi ia tāpaʻo, e tē vai hoʻi ra tō mātou iʻoa, e te hōhoʻa. Tā mātou hoʻi e ani ra, e fāriʻi ānei rātou iā mātou, nō te tomo atu, e nō te uiui atu iā rātou, i niʻa noa hoʻi i te ʻohipa. Mai te peu e ʻohipa ānei tā rātou, e aha tā rātou ʻohipa, voilà. Te reira ia te mau uiraʻa tā mātou e uiui atu iā rātou. Te ʻutuāfare nō Vaihea Tatauira tei māʻiti atoʻahia. E nō te fārereiraʻa mātāmua i haere roa mai ʻo Lucy. E nā matahiti e piti e toe ra, nā roto ia i te rāveʻa o te niuniu parauparau. Ça s'est très bien passé, les questions, ça va, j'ai bien posé, c'est des questions basiques. Tē nā ʻō ra te reo Vaiheata, mea māramarama te mau uiraʻa, ʻōhie atoʻa i te pāhonoraʻa. E ʻaita atu hoʻi e tautoʻoraʻa tā te pū ISPF, te ʻiteraʻa i te vairaʻa o te ʻohipa i te fenua nei. Très intéressant, c'est bien ce qu'ils font pour moi. Toru ʻāvaʻe teie mau uiuiraʻa e hope i te ʻāvaʻe tiunu, nō te mau ʻutuāfare ia i māʻitihia. Te tītauraʻa teie mau tiʻa, fāriʻi maitaʻi rātou. ʻIa haere atu e fārerei ʻoutou. Reva tātou i teie nei Rimatara, ʻua fāriʻi mai te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa faʻauʻi māʻohi i te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa faʻauʻi māʻohi nō Atuona, terā nō te ʻaitaui i te mau faufaʻa i vai ra i roto i nā fenua piti, mai te parau ānei nō te taʻere, haere roa i niʻa i te hiroʻa tumu, ʻitehia te mataʻoaʻoa o teie mau piahi. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Tohiti Tauniua Musan, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Samuel Ravatua Smith. À Rimatara, le houra prospère. Maoti te mau rāveʻa pāruru e te haʻapaʻo a te huiraʻatira i ʻaere ai teie manu. Faʻanahoraʻa ʻohipa i arataʻi teie mau piahi faʻauʻi māʻohi nō Atuona i teie fenua nō Tuhaʻa Pae, e hitu mahana te maoro. E manu 46 tā mātou ia i tuatāpapa, tā mātou e makimaki e haere mai e tiʻohi e haʻatūtūki. Taʻa ʻē atu i te parau o te ʻura, ʻua faʻaʻiteʻite e ʻua haʻapiʻipiʻi atoʻa teie mau taureʻareʻa nō Rimatara i tā rātou mau peu, e tā rātou tūʻaro i tō te henua ʻEnana, mai tāna tanuraʻa māʻa. E teie nei taime ʻua koa nui mātou, nō te mea ʻua ʻāvei mātou mai teie nei tautoʻiki hou, e ʻua ʻāvei atoʻa mātou mai teie nei manu, te ʻura. E tihe i ʻoto i te tau vāhi nohoʻia o teie nei manu, tau kōhata, te hana o teie nei piʻika rima ʻura, nō te pāruru teie nei manu, e tā mātou e koakoa nei ia teie nei ʻā. Nā te taʻi o te pahu e te reo hīmene o te mau piahi nō Hiva ʻOa, faʻaʻotohia i te fare haʻapiʻiraʻa faʻauʻi māʻohi nō Hanapoto, i ʻōpani teie fārereiraʻa. ʻUa pūpū i tō Matuita i tāna haka, i te mau tiʻamana, te mau ʻorometua, i te mau piahi, e i tāpaʻo haʻamāuruuru i tō Rimatara, nō tāna fāriʻiraʻa e tāna haʻapiʻiraʻa. I te taime e manaʻo nei au ē te fenua e nātā roa tātou, nō te mea, i roto i te mau haʻuti a terā mau tamariʻi nō Atuona, ʻua, nāhea parau nei, ʻua taratarahia te ʻiri. Koakoa nui mātou i te ʻāvei iti nā mai ʻoutou, vai inu. Terā nō te faʻahope i tā tātou veʻa, reva tātou i te mai te fenua Farāni Paris, inaha i te mahana māʻa ra i maʻiri tātou, ʻua faʻatupu na te tāʻatiraʻa o Tahiti Nui i tāna taurua tāmure marathon nō te hituraʻa te taime, hau i te 150 vahine o te tāpapa atu, ʻoia teie rāveʻa nō te faʻatiania i te parau nō te ʻori Tahiti i te ara, mai te haʻapāpūhia mai e Aroma Teiri Tehau. Voilà, je vous souhaite un bon moment en notre compagnie et je vous dis à dans 4 heures. Te ʻori Tahiti i Paris, ʻua ʻatutu-roa-hia tōna roʻo. I teie matahiti, 150 rahiraʻa rātou mau pōtiʻi tei ʻāmui mai nō teie ʻori marathon. E ʻori, 4 hora te maoro, faʻaineinehia mai e Tahia Combe. Donc le Taamure Marathon existe depuis 7 ans. ʻA hitu matahiti teie nei i te haʻamataraʻa mai te tāmure marathon. E te fā o teie faʻanahoraʻa, ʻo te faʻafārereiraʻa ia i te feiā e au nei i te ʻori Tahiti i te fenua Farāni e i ʻEuropa mā. E ʻori nō te faʻafārerei, ʻori nō te haʻatūʻaro, ʻeiaha rā nō te tataʻu. Dépasser ses limites et non pas une compétition de danse. Hau i te 10,000 moni euro o te mau ʻoa i faʻaineinehia mai nō te mau pōtiʻi ʻori roa aʻe, ʻo tā Leia atoʻa ia e hiʻopoʻa tāmau nei, e mero ʻoia nō te tōmite hiʻopoʻa. E ʻori tau maoro teie, tītauhia e tāpeʻa maoro, mai te haʻamataraʻa tae roa i te hopeʻa. Tē vai atoʻa nei te ʻaparima, e hiʻohia te hanahana o te ʻori, tei iʻoa-atoʻa-hia te mata ʻataʻata. Tei mea tiʻaʻihia teie fārereiraʻa i roto i te matahiti i Paris, rātou e au nei i te ʻohipa ʻori Tahiti, mai iā Clémence. Mea maitaʻi, ʻaita i rahi roa te tau fafaʻearaʻa, mea huru paʻari, nō reira atoʻa mātou e haere mai ai. ʻUa riro teie tāmure marathon ei rāveʻa nō te tāʻatiraʻa nō te ʻimiraʻa i te faufaʻa, nō te faʻaineine i tāna mau tere i Tahiti nei. Terā hope roa tā tātou veʻa nō te pō mahana toru i roto noa maʻa te miti i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Tena Milcam, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa nō teie ʻāruʻi mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou i terā hora tāmāʻa maitaʻi. Te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.